Mi ta dòkter di mucha, neonatólogo, entonces seke men ku mi ta traha ku muchanan, pero tambe spesialmente ku babynan hopi chikitu, resien nasí. E trabou komo neonatólogo ta konsistí un trabou ku babysnan resien nasí, spesialmente babysnan prematuro, seke men babysnan ku a nase promé ku tempu, anto babysnan resien nasí ku ta hopi malu, asina malu ku nan mester di intensive care. E trabou ku mi ta hasiendo awor aki na afdeling di NICU ta e trabou di parti maneho, kual ta maneho di personal, sòru pa e ekiponan tambe ta in place pa ku e trahadó por traha kuné. Mi ta all around riba e afdeling, mi ta kabes di e afdeling di NICU. Tin diferente manera ku un yuchi por bin riba nos afdeling. Tin bia nan ta nanse akinan na hospital den verloskamers. Tin bia nan a nanse akinan den hospital pero riba sala di operashon. Tin bia nan a nanse por ehèmpel kraamkliniek òf asta na kas òf un kaminda ya onverwachts bo por bisa. Parkeerplaats, por ehempel. Tin bia ta muchanan ku tabata na kas kaba, ku a bira asina malu na kas ku nan mester a bin nos departamento. Ora un baby nanse prematuro, por ehempel na Boneiru òf Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius, Nos koleganan ta puntra nos pa tuma over e yuchinan ei, anto e ora ei nan ta bin ku air ambulance bin Kòrsou bin nos afdeling di NICU. Nos afdeling ta bon prepará pa risibí e babiesnan prematuro òf e babiesnan ku ta, ya, manera nos ta bisa, kritisch ziek, esnan ku tin mester di intensive care. Nos tin Hopi aparatonan disponibel, e manera nos ta bisa na ingles e latest techniques nos tin disponibel. Nos tin un team di dokternan, di enfermeranan ku semper ta kla pa risibí kualke yuchi tin mester di kuido intensivo. E couveuse ta un baki di plastic duru, e ta completamente será ku bo por hinka bo mannan aden, anto e ta e ta duna airu humedo, e ta tene e baby na temperatura, anto esei e baby ta drumi manera ta den un baarmoeder e ta, dus e ta tapá, anto e ta keda suku, e baby ta sintié tambe confortabel den e baki. Ku kaminda ta drumí. I nos ta yama eigenlijk un couveuse. Den couveuse e baby ta keda di for di bintisinku siman kaminda yega serka nos, anto e ta sigui krese, nos ta baha e humedat segun su termino, anto segun e krese ta keda te ku mas o menos 33, 34 ku un bon peso den e couveuse, anto despues nos ta hink'el den un wigia, anto e ta kabi krese siña bebe keseinan anto ku e por bai kas ku su mama. Aunke nos yuchinan ta hopi chikitu, hopi vulnerabel, ta importante for di dia ku por, anto hopi bia esei ta for di promé dia pa e mayornan karga nan yu. Pa e mayor ta importante, pero tambe pa e baby, pasobra e ta rekonosé E stem, e holó, e batimentu di kurason di su mama ku el a yega i tenda den barika di seka mama. Hallo, bon dia señora. Bon dia. Hoe gaat het? Goed? Hoe gaat het met het kindje? Esei ta kosnan hopi importante. Bo ta mira ku e babiesnan ta bira hopi mas relahá ora nan ta serka di nan mayornan. Dus hopi importante. Den e kamer ku nos ta sintá awor aki ta un multidisiplinaire ruimte, kual ta un parti multifunshonal, e ta un parti werkplek pa e enfermeronan ku ta trahando riba NICU. Awor aki den e kamer nos ta skucha diferente zonido, manera di parti monitor, nos ta skucha tambe den background un baby ku ta yora. Esei ta nifiká ku esun ku ta sintá den e kamber, ku ta bezig ta monitoreá e sala, Ta sali mesora pa bai duna asistencia na e baby. Pa ku e alimentashon di e baby riba NICU nos tin diferente tipo di lechi. Nos tin lechi di mama ku ta esun ku eigenlijk nos ta pidi e mayor, e mama vooral pa saka mas tantu pa e yu. I tambe nos si e mama no tin sufisiente lechi nos tin e parti di formula ku nos por duna e baby. E formula nos tin diferente tipo di formula ku tin ku nos ta duna aki na NICU pero depende e yu mes kiko e ta tolerá na e momento ei. E parti di guia e mayornan ta esun di mas importante. Hopi bia nos opname, nos admisionnan riba NICU ta spoed. Anto e mayor hopi bia no ta prepara pa e situacion ke ta bai aden. Pasobra ta importante den foral den prome dianan pa guia e mayor pa pasa e periodo di stress, e periodo ku nan ta no konosé di NICU, anto pa nan nos drenta e parti di familiarisá ku e sistema di NICU, anto ora despues mayornan mes ta sigui bai ku e proseso di ta ku nan yu, kuida nan yu, kambia pampers, duna bòter, ku e temperatura, dus nan ta mas familiarisá ku nos tambe i nos ta bira manera un famia tambe pa ku e mayornan di NICU. Mi nomber ta Sonia Faris y mi ta kinderarts. Ta encerra trabou tanto policlinica como clinica. Clinica ta den hospital riba kinderafdeling, pero tambe riba EHBO cu ta emergencia. Tambe riba poli nos ta traha y tambe nos tin parti di poli pafó tambe pa cierto kinderartsennan caminda pashentenan ta wordo mira. Entonces riba cada departamento tin su eigen pida trabou cu ta wordo haci, pero semper ta basa riba mucha, natural. Mi nomber ta Jemecia Luisa, awor aki actualmente mi ta hefe di departamento di pediatria. Mi a cuminsa eigenlijk riba e departamento como un algemeen verpleegkundige y mi a challenge mi mes pa bay haci e estudio como kinderverpleegkundige, cual ta uno cu bo mester tin afinidad p'e, dicon? Pasobra traha cu mucha ta algo special, dicon? Pasobra e trabou ta asina bunita y bo mester tin curason p'e. Y ta p'esey mi a scoge pa mi por bay haci e opleiding como kinderverpleegkundige. E kasonan ku ta kom for mas tantu riba departamento ta asma, sigur ku si. Tambe nos tin yunan ku a nanse prematuro òf desmaturo, esei ta nifiká mas promé ku su tempu òf mas chikitu fe lokual ku bo ta ferwagt ke lo tin ku nanse. E ora ei yunan tin ku wòrdu emití riba afdeling pa nan krese, yega nan tempu nesesario pa nan por bai kas. Tambe nos tin muchanan ku hiperbilirubina, Cual den boki pueblo nos ta yama esey de hel. Des e muchanan ta bira hel, nan tin cu bay bou di lampi. Tambe hopi nos ta mak mey muchanan cu ta haña epilepsia. Y tambe nos ta haña hopi e temperatura haltu sin cu bo sa ta dicon, di cual e muchanan ta wòrdu emeti e ora ey pa busca pa sa ta dicon, cual cu por ta ta un bacteriële infectie, por ta ta un virale infectie. Nos a haña tambe trauma capitis, esey ta por ehempel ora cu un yu cay di un altura of Haña un aksidente di outo òf aksidente riba baiskel i tur eseinan. Nos ta haña tur tipo di malesa tambe ku normalmente bo ta haña serka un hende grandi ku tambe por kòm for serka un mucha mesun kos òf tin ora asta mas pió. Mi trabou komo pedagogisch medewerker aki na CMC ta konsistí mayoria parti di e psicosocial dje mucha. Na momento ku e mucha wòrdu interná aki na na hospital, e parti médiko ta hunga un ròl hopi grandi. Dus e parti psicosocial nos dòkter di muchanan i nos verpleging no ta hasi e parti aki. I e ora ei ami ta kai aden, anto ami ta bai sòru pa e famia, e mucha haña e parti di psicosocial. Loke nos ta hasi akinan den Curaçao Medical Center ta un trabou hopi bunita. Pa mayornan i pashèntnan ku ta opgenomen den hospital. E pashèntnan ku nos ta yuda ta tur ku ta bini hospital ku ta mucha ta klientenan di nos akinan na Ronald McDonald House Charities. Nos no ta sera, dus nos ta abrí 365 dia pa aña. Dus ora ku ta na kas Pasku tin hende ku ta malu ketu bai, anto sera e porta no ta un opshon nunka. Dus nos ta habrí semper tur dia for di ocho ora i meinta pa shete ora djanochi. Dus nos no por hasié ku tiki hende, hè. Nos mester hopi hende pa hasié. Bo tin ami, bo tini, mi tini un manager mas ku ta enkargá ku henter e hotelletje aki. Nos ta yama e hotel, pero ta un hotel ku hopi mas amor i no solamente kamber. How are you, mom? Just checking on you. Everything is okay. If you need something. Nos tin un team di 60 voluntario ku ta drai e wardanan aki. Dus e ta un team hopi grandi, pero kaminda hendenan ta bini ku nan ta duna di nan pa por hasi e estadia di pashèntnan pediátriko, baby, unu mas mas mihó. Komo hefe di departamento un challenge hopi grandi, kual nos huntu ta karga e departamento, pasobra dikon kinderafdeling eigenlijk ta nos ta duna kuido no solamente na e mucha, pero nos ta duna kuido na e mayor tambe. Esei ta hopi importante pa nos i p'esei nos mester ta un team ku ta karga e afdeling, pasobra nos nos tin ku guia e mayor pa ku e proseso di su yu. Komo hefe di departamento mi ta enkargá pa henter mi team ta riba un liña ku otro pa nos tur por duna e mesun kuido i pa nos por streef nar na e kalidat di kuido pa ku mi departamento. Kosnan ku mayor òf hende ku ta kuida un yu chikitu na kas lo mester tin na kas siguramente ta un termometer, esei ta esun ku ta midi e temperatura i no na man. Bisa no e ta sinti un tiki kayente pero ègt midi e temperatura, un temperatura normal ta entre 36 sinku pa 37 sinku, na momento ku e subi riba e 37 sinku nos ta kuminsá papia di un verhoging di temperatura, e ora ei ku ya kaba bo por kuminsá tuma medida, por ehèmpel na duna un paracetamol for di na kas pa evitá ku e temperatura aki ta bai sigui subi i duna mas komplikashon na e lokual ku e yu tin kaba. Ora mucha yega na departamento, loke nos tin ta un behandelkamer. Generalmente nos a behandel e kamer helemaal kla traha pa behandeling pa e mucha ei. Nos ta pone oxigeno, nos ta pone monitor, Tin infuusnan, zuurstof, mondkapje, tur kos nos ta pone kla pa e yu. Nos ta prepará pasobra tin muchanan ta bin asina hanshá ku ègt bo tin ku yuda nan ègt lie lo mas posibel. Anto e ora ei nos ta pone nan generalmente nan ta bin behandelkamer, verpleging ta pará kla, tin monitor. Anto nos ta pone muchanan drumi, tin bia e oudersnan mes ta keda serka, tuma nan riba skochi, brasa nan òf e yuda nan so, depende di nan kondishonnan. E verpleging ta pone e monitor ku tur e aparatonan pa pega pa nos por mira tur kos, wak si zuurstof ta bon, anto hopi biaha nan ta haña oxígeno di una bes. Anto oi mal nan ta einan ku nos a kaba di evaluá nan, nos ta pone e remedinan, hopi biaha ta e mesun mashin ku ta duna e remedinan pa e pulmon habri, nos ta bolbe pone nan, anto nos ta keda vernevel e yunan te ora nos ta sinti ku nan ta bai mas mihó. Ta mayoria di kaso ora nan ta stabilisá basta bon, nos ta pone nan den un box den nan kamber, anto nos ta keda bai regularmente, verpleging ta monitor nan, nan ta haña loke hopi hende ta yama zuurstof ku nos ta yama verneveling ku ta e mashin ku ta pone remedi, anto otro remedinan dor di infuus, e oudersnan ta keda rònt di nan hopi bia, anto nos ta bai wak regularmente pa nos mira ku nan ta respondé bon. Pasobra si tin kosnan ta vererger nos tin ku intensifiká e remedi. Tin muchanan tin ya tin ku bai intensive care. Pa riba intensive care nos por duna e remedinan mas intensivo. Nos haña nos ku kasonan di asma, kual ta hopi impaktante pa e mucha mes. Pasobra na e momentu ei e mucha ta den un pániko ku e no sa kon pa hala rosea. Esaki tambe ta hopi ansioso pa e mayornan pasobra na e momento ei nan no sa kon nan ta hasi yuda nan yu pa ta e mucha ku nan konosé promé ku nan a yega akinan. Na e momento aki hopi bia bo tin ku hala e mayornan un banda duna nan e guia i laga verpleging tuma over pa nan por stabilisá e yu. Pa ku e mayor mi ta bai sinta, mi ta papia ku nan, mi ta hasi nan gerust, stel nan gerust, pa nan por konfia e artsnan pa take over. Pasobra komo mama abo ke hasi tur lokual ku ta posibel, pero na e momento ei abo no ta e profeshonal ku por stabilisá bo yu. Dus e ora ei ami ta bai sinta, mi ta papia ku nan, anto asina ei nan ta kom even tot rust i laga e proseso kana. Family Center Care ta hopi importante pa e mayor ta huntu ku su yu tur momentu pa e parti di nos ta bisa na hulandes e buidel òf kangaroo, dus bo ta tene e baby den pechu skin to skin, tantu mama i tata ta kita paña, nan ta durmi ku e baby, anto tambe e parti di kuido pasobra nos ami ta stress hopi riba e hechtingsrelatie di mama Tata i yu, anto e parti ei ta hopi importante pa ku NICU pa ku e desaroyo di e baby. Loke mi ke pa e mayornan sa ku nos komo pediatria òf dòkternan di mucha, enfermeria, henter e tim tin hopi hopi interes pa kuida e yunan na un nivel personal. Anto manera bosan lo a tende, na CMC nos ta gusta Family Centered Care. Esei ta kaminda nos tin hopi atenshon p'e mucha, pero tambe pa su famia ku ta envolví kuné. Pasobra ora bo tin un famia sano ku e yu sano, e sanashon di e yu ta bai hopi mas lihe. Kende nos ke pa nan ta betrokken, nos ke pa nan sa ku nos tin hopi interes pa yuda nan, anto nos ke graag ku nan tambe t'ei Pa nan tambe take care di nan yu den hospital manera nan ta parti di nos. Pasobra nos a mira ke muchanan ta kura mas lia asina ei. Anto semper nos t'ei binticuatro ora shete tin kinderarts na warda. Por esei boso no ta mira nos tur kaminda pero nos t'ei na warda semper. Ke men asina nos por vang op e muchanan ku ta hopi malu foral. Pasobra despues di EHBO emergensia nan bini madurga. Detras tambe riba departamento di mucha tin hopi hende ta trahando pa vang nan op y sigui cuida nan. Family Center Care ta un filosofia den kuido ku ta wòrdu apliká na hospitalnan pediátriko rònt mundu i aki tambe. Dikon? Paso un pashènt pediátriko mester di su famia huntu kuné. E famia No solamente mester ta huntu kuné, sino mester tin fasilidatnan den e hospital pa por akapará e famianan di e pashèntnan pediátriko i pa duna nan sosten i pa hasi nan parti integral eigenlijk di e kuido ku na e momento ei bo ta bai duna e pashènt. Anto ku nos, ya, nos no ta duna family centered care, pasobra nos no ta duna kuido, pero sí nos ta fasilitá ku nos kas, Pa e Family Centered Care por tuma lugá na un manera mas trankil i dirigí posibel. Ta un samenwerking hopi intenso ku departamento pediatriko kompleto. Nos tin un joya akinan di un kas ku ta keda mei mei. Na un banda nos tin pediatri, na e otro banda nos tin NICU pa nos prematuronan. Anto na e eskina un kantu tini departamento kaminda e mamanan ta haña yu. Dus e ta un, ya, un, un driehoek, anto nos ta meimei. Anto bo tin ku mira esnan tambe. Ta un samenwerking tur dia kaminda ku kaminda e nesesidat ta, e famia ta wòrdu tresé aki nanan. Anto e nesesidat ta semper. Ta un kos simpel manera un kòpi kòfi, e por ta langdurig verblijf. Pashèntnan ku ta bin djafó di nos islanan hermana Boneiru, Sint Maarten, bo ta haña hopi hende di isla riba ta bin keda pa lunas, anto nan ta biba serka nos. Dus e ta un kas, leu for e kas, kaminda bo por tei serka di bo yu. Kasonan ku ta kousa nos hopi verdriet, ya, osea nos ta mak muchanan mee ku ta bini paden, nan ta asina malu, nan ta den shòk, nos ta bai ku nan intensive care, nos tin ku begeleid e oudersnan, hopi strès, bo ta sinti manera bo ta batayá kontra di un storm ku bo no ta gana. Anto e muchanan tin bia ta bin ta fayesé, no? So tin muchanan ku a hoga ku nos no a logra di red, anto muchanan ku infekshonnan hopi fuerte. Anto e kasonan ei ta dal hopi duru, pasobra bo ta rònt e pashènt, bo ta rònt e oudersnan, bo ta papia hopi ku nan, bo ta mira nan verdriet, bo ta pará na distansha di dies sentimeter ku otro. Tin bia bo ta brasa e oudersnan. Bo ta bisa ku nan ta brave pasobra nan ta brave pasobra nan ta mira nan yu anto nan sa ku no tin hopi speransa mas aunke speransa ta e uniko ku ta sobra e ora ei. Bo ta yora huntu ku nan. E ta hopi verdrietig. Nan ta muchanan ku tin kanser of enfermedadnan ku nos sa ku no ta bai logra di sali afó. Si nan ta pasa, nos ta sintié, nos ta humano, nos ta bai kas kuné, bo ta keda pensa erover, bo ta piker, tin bia ta den madrugá, bo no por drumi. Anto bo sa ku mañan bo ta bai bèk, bo ta enfrentá situatie i bo no tin siguransa si bo ta bai hali. Ja, nos komo hende ta sintiel, anto loke nos ta purba hopi bia tambe ta despues ku tur kos ta pasando, anto e no bai manera bo ke, anto bo tin hopi verdriet ervan, tin bia nos ta yora huntu ku e oudersnan, anto ku e tim. Nos ta reuní ku e tim, nos ta papia derover, nos tur ta purba di ekspresá nos mes den e grupo pa nos haña alivio, pasobra si no, bo no ta rèt i bo ta keda hende. Komo mama en bèrdat bo por imaginá bo mas mihó komo mama kon e situashon ta pa e mayornan. Anto ya, bo por bo por sinti nan doló mas mihó. E kaso ku ta toka nos den nos departamento ta na momento ku nos tin ku bisa e mayornan ku eigenlijk nan yu no ta bai hali, ku nos no por hasi nada mas. I kontando bo esei awor aki eigenlijk mi kurpa ta ku e kippenvel, pasobra komo mama bo mes ta kon mi ta bai hasi duna un mama un notisia asina, anto ta su yu. E no a verwagt ku e lo yega einanan. I esei ta algu ku semper ta toka nos kom toka nos tur riba afdeling, riba e departamento. Dikon? Pasobra nos tur ta mayor i bo no ke tende un notisia asina nunka. I sa yega, nos ta yega einanan, nos tin ku bisa e mayornan i nos mester tei pa nan. I komo tim nos ta karga e mayor te na final. E departamento pediatrico eigenlijk mi ta mir'é como un ehempel pa e sobrá di hospital, pasobra mi ta bisa cu ora un mucha ta malu e mester di su famia, pero esey ta conta eigenlijk pa tur hende. Ya, nos ta hendenan cu ta conecta. Dus si bo wak un tempo pasá caminda niun hende no por tabata hunto, ki impacto esey a haci riba nos? Komo hende, esei bo ta sintié den hospital ainda mas. Dus, pa mi e departamento ta un ehèmpel eigenlijk pa kon bo mester duna kuido. Nos ta traha hopi duru pa nos babiesnan. Anto nos ta un team, team di enfermeranan, team di dòktersnan ku nos ta traha huntu. Anto mi ta spera ku komunidat realisá ku nos tin ku sostené nos mayornan, e famianan rondo di e babiesnan ku ta akinan. Nan ta riba un intensive care. Nan ta hopi malu, nan ta hopi vulnerabel, anto nan famianan ègt mester di nos sosten. E parti di mas bunita di mi trabou ta ku na momento ku e famia tin mester di yudansa, mi t'ei pa mi yuda nan. Mi mes ta ervaringsdeskundig den mi trabou, anto mi sa presisamente kiko un mayor ta sinti na momento ku su yu ta malu. Na momento ku bo ta sinti ku bo tin mester di un guia, ku bo mester di un sosten, pidi p'e pedagogisch medewerker. Hopi bia ora nos ta den kasonan ku ta hasi un impakto hopi grandi den nos bida, nos tin un tiki bèrgwensa òf nos tin miedu pa puntra pa yudansa èkstra. Pero esei no mester ta asin'ei. Nos stay akinan na CMC pa nos sirbi, anto nos ta sirbi den e totalidat, no solamente riba e parti médiko, pero tambe e parti psikososial. Tin asina tantu kos ku ta bunita na mi trabou, por ehèmpel lanta tur dia meinta i traha ku mucha i tur dia di nobo mira e progreso di e mucha, kon e ta sali di su malesa pa bai bira bon. Na pediatria na CMC nos ta traha hopi duru pa tur mucha i nan famia, di chikitin te grandi. Kimen nos ta kuida nan all the time, bosan por konfia ku e team ta hopi interesá pa yuda bosan yu pa nan sali the best. Bida, e regalo di mas presioso ku nos tin. Nos ta sirbi bo ku hopi amor, speransa i fe. Bo konfiansa i rèspèt ta kuminda pa nos alma. Danki pa kompañá nos den nos kas i konosé bida tras di kortina. Dios, duna mi un bon ortografia.